Hola, ¿qué tal amigos? Nada más para decirles que como vieron la semana pasada no se subió ningún video, fue por unos inconvenientes que tuve, así que esta semana se van a compensar. Esta semana entrante voy a estar subiendo un video seguido cada día, van a ser 4 videos en la semana y pues espero les guste. Espero me disculpen por la semana pasada que no pude subir contenido, pero esta semana vamos a subir un video diario y pues ya vamos a volver a lo normal de 2 videos por semana después de esta semana, la siguiente ya. Y pues se viene contenido nuevo amigos, espero les den todo el apoyo posible y comenten ahí y hagan sus preguntas, que aquí estamos para respondérselas. Nos vemos hasta luego, bendiciones.